Dagiti Proverbio, Kapitulo 9. Binangon ni Kinasirib ti balayna, ket nangipatakder iti pito nga adigi a pagsaadanna. Nangparti iti animal para iti padaya. Nangtimpla iti arak ket insaganana ti lamisaan. Imbaonna dagiti katulongan a babbai iti kangatoan a disso iti ili a mangipakaammo. "Umaykayo, dakayo nga ignorante," ket dagiti maag kinunana, "Umaykayo, kanenyo ti taraonko ket inumenyo ti tinimplak nga arak. Bay-anyo ti bunggoy dagiti ignorante a tattao ket agbiagkayto. Surotenyo ti dalan ti kinasirib. No babalawem tapno suroam ti tao a mangipagarup a bagina ti kasayaatan, mapabainka laeng. No tubngarem ti dakes a tao, masaktanka laeng. Dimo babalawen tapno isurom ti tao a mangipagarup a ti bagina ti kasayaatan. Kaguranaka iti kasta nga aramidem. Ngem no tubngarem ti masirib, raemennaka. Aniaman nga ibagam iti masirib, manayonan pay ti kinasiribna. Aniaman nga ibagam iti nalinteg, mainayon iti ammona. Tapno agbalinka a masirib, umuna pay nga agdayawka a sibubuteng iti Apo. No ammom ti nasantoan, addaanka iti pannakaawat. Paatiddogen ti kinasirib ti panagbiagmo. No addaka iti kinasirib, sika ti aglak-am iti imbag. No laksidem ti kinasirib, sika ti agsagaba. Mayarig ti kinamaag iti babai a naariwawa. Awan ammona ken awan babainna. Agtugaw iti ridaw iti balayna wenno iti kangatoan a lugar iti ili, ket padagasenna dagiti aglabas a maringgoran kadagiti aramidda. Kunana, "Sumrekkayo, dakay a nengneng," kuna ni maag. Nasam-it ti tinakaw a danum, naimas ti tinakaw a tinapay.